السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir, sami-sami alèngghi è ka'dinto tempat. Tor jhughân ghuru bhâdhân kaulâ sè insyaallah dhâggi' bhâkal hadir. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Khairon Zaini, sè insyaallah kasempadhân mangkèn beliau bâdâ è parjhâlânan menuju tempat ka'dinto sè bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan Kiai Mudassir Sijo, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Mustaqim, ajunan sè molja Kiai Haji Saifullah, ajunan sè molja Kiai Haji Mukhabir, ajunan sè molja Kiai Bunaji, ajunan Kiai Dahuri, ajunan Kiai Haji Khalilur Rahman, tor ta' ghâlep ajunan sè molja Kiai Haji Maulana Yusuf. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan sadhâjâ sè ampon alèngghi karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' sadhâjâ sè ampon hadir, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, sè nyeppowè dhisa, tor jhughân jajaran takbir Masjid Nurul Jannah beserta seluruh struktural anggota yang masuk kepengurusan dari nadhir dan sejenisnya, dan juga remas atau remaja masjid, bân sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Jannah, hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè hadir kasempadhân mangkèn. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan èkasokanè bi' Allah hadir è tempat saè ka'dinto, è tempat sè sanget molja, dâlemma Allah. È acara sè sanget molja, nga'-ngènga'è Ghustè Baginda Rasulillah, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama. Karna mon bânnè kèng ètolongè bi' Ghustè Allah, kaulâ bân ajunan ta' kèra bisa hadir kasempadhân mangkèn. Rabuna ajunan bânnè kèng marghâ nganggur, bânnya' sè lebbi nganggur ta' dâpa' mangkèn nèko TV. Rabuna ajunan bânnè kèng semma', bhunten sè jhâuwân entar sè semma'an bânnya' ta' èkatèla' èngghi. Mè' bisa hadir karna bâdâ dhâbu, "La haula wala quwwata illa billah." Tadâ' tempat buru dâri kalakowan ma'siyat, bân tadâ' kakowadhân untuk alako to'at illa billah, kecuali ètolongè Ghustè. Pramèla ka'dinto kaulâ bân ajunan rabu malem mangkèn tadâ' polè kèng pitolong. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ros-terrosan ètolongè bi' Allah onto' alako to'at, sehingga pasèra orèng sè ètolongè bi' Allah onto' alako to'at, maka ka'dinto tandhâ kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara beccè' kalabân jhubâ'. Kalabân rajâ pangarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir malem mangkèn tamaso' dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, acara Isra wal Mi'raj sè èbâdâ'aghi è malem samangkèn kalabân biaya rajâ, kalabân mengorbankan tenaga lesso. È malem mangkèn kaulâ bân ajunan mowang bâkto. Ngèrèng sami-sami anyo'on ka Allah, samoghâ acara sè rajâ ka'dinto bâdâ'â buwâna, bâdâ'â faidana sè abâli dâ' kaulâ ajunan. Amin. Dhâddhi acara nèka bânnè coma seremonial, bânnè kèng polana rutinitas, kèng polana taon lambâ' Isra' bâdâ, mon mangkèn tadâ' ta' nyaman ka orèng, bânnè sanèka. Polana masjid laèn bâdâ, mon masjid kanto tadâ' ta' nyaman, bânnè saka'dinto. Tapè acara mangkèn ka'dinto lakar èamri bâdâ faida, lakar èkaparlo èbâdâ'aghi, sehingga palèman dâri ka'dinto kaulâ bân ajunan ka'dinto bâdâ hikmah, bâdâ faida sè bisa èpondhut. Acara mangkèn ka'dinto sukses ta' èokor kalabân bânnya'na orèng sè rabu. Acara mangkèn ka'dinto sukses ta' èokor kalabân ghulâ dâpa' ka kanto. Tapè acara ka'dinto sukses tergantung pangamalan salastarèna acara ka'dinto èbâdhi. Ghi, kaulâ bân ajunan rabu bânnya', mon kèng marèna bhâjângnga pagghun berarti acarana tadâ' ghuna. Ya, èsapora dhusana, èsapora, mon nèkanè èsapora. Ghi napa-napa polè mèreng sampèyan, napa-napa polè ngajhi, kèng ngèdhâ bhâi sampèyan èsapora. Mangkana mon bâdâ sè tèdung, ta' osa jâgâ, nyarèaghi bhântal bân sapo', ghi. La pas moto malagghu' ghi' lagghu'. Mon ghulâ dâteng kanto nèka nèkanè hajhât asllina èngghi, karna para alim, para ulama sè alim, sè andi' èlmo bânnya', èngghi Kè Mudassir Sijo, ajunan sè molja Kè Mustaqim, Gus Khairon, kèng nèkanè hajhât polana bi' Sohibud Da'wah, Sohibul Manzil, bi' Takmir Yonjhâng ghi' ghulâ entar ka kanto èngghi. Sè nomer duwâ' kèng aberri'na tao jhâ' ghulâ ghi' odi' èngghi. Tako' nyengghu matè karempa ètèro bi' sampèyan. Bisa. Pangkabbhi nelpon kapan, "Kadhi napa, Kè? Sampèyan Kè Kholil?" "Èngghi, anapa?" "Odi' sampèyan." "Ma' ghi' atanya odi', jhâ' atanya'aghi Kè Kholil ngoca' èngghi. Bâdâ rèng matè narèma telpon nemmo dimma ca'na ghulâ." Ya Allah, kèr-pèkkèr mon la kadhung palang abâ'. Mon Gus Khairon nèka viral, è Facebook nèka tayang, ghân tampil di At-Taufik nèka sebelum tampil 3 arè la èfoto la maso' Facebook, ghulâ sè viral adântè' kèrèccè' terop ghâllu. Ya Allah, jhâ' ghulâ jhâ' ta' kèrèccè' terop ta' viral abâ' nèka èngghi. Abâ' sapa tuwè di bunda jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi acara malem mangkèn ka'dinto sukses, Bapa' Ibu hadirin. Tergantung buwâna salastarèna acara pramèla ka'dinto. Ngèrèng sami-sami anyo'on adu'a dâ' ka Allah, samoghâ acara sè rajâ ka'dinto abâli dâ' kaulâ ajunan faidana. Amin, Allahumma. Faida ponapa sè bisa èkalako, bân faida ponapa sè kodhu èjâgâ salastarèna Isra wal Mi'raj? Dân kaulâ malem mangkèn nyebbhudhâ tello' bisaos, aslina bânnya'. Ngghi. Dhâddhi dhâggi' kaulâ nèka kèng sambi lalu nunggu rabuna Gus Khairon. Gus Khairon rabu, kaulâ dhâggi' toron, ten-ghânten. Ponapa sè partama faidana abâdâ'aghi Isra wal Mi'raj? Kalabân Isra wal Mi'raj kaulâ bân ajunan atambâna iman dâ' Ghustè. Imanna malaèkat nèka ta' aghuliyân. Imannya nabi dan rasul ka'dinto sajân tamba, sajân arè, sajân tèngghi. Manabi orèng sombher kalompang, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yazidu wa yanqus." Ampo tèngghi, ampo tamba, ampo tadâ'. Mon dâteng khoso'en abbhu. Adzikir sambi acerrèng, "Allah! Allah, Kèyaè! Allah, Kèyaè, Kèyaè!" Ko. Nèka dâteng khoso'en. Kèng mon dâteng imanna tadâ', rebbhâ bâdâ patakotna èpaghemmet è arè. Nèka dâteng tadâ' imanna, ngghi. La bâdâ patakotanna, yâ, arè. Bâdâ ustad lèbât èpaènga', jhâ' arè, tè. Ajâ bâdâ patakotanna, mon bâdâ patakotanna jhâ' ta' ollè arè. Mon èarè hokomma haram. Nyambit, yâ sè haram ta' mon èkakana engko', ta' jhâng èkakana sapè', ko. Nèka iman tempona to. La, karna iman ka'dinto kaulâ bân ajunan aromasa yakin mantep dâ' ka parkara sè ghaib. Kaulâ bân ajunan ta' bisa nèngalè Allah. Tapè kaulâ bân sampèyan makè ta' bisa nèngalè Allah. Orang yang iman aromasa jhâ' Allah ka'dinto 24 jam ka'dinto nèngalè kaulâ ajunan. Mangkana Allah ka'dinto adâ' parkara sè ta' èkaonèngè dâri kaulâ panjhennengngan. Napa-napa polè lakona bhâdhân, kertekka atè sè malaèkat ta' onèng, Allah nèka onèng. Mangkana neng Yaumal Mahsyar, kètab nèka èbâghi kabbhi. Napa dhâbuna orèng kafir? "Ya wailatana ma li hadzal kitab, la yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahshaha." Adhu, palang. Kètab apa rè mè' kètab rè bâdâ kabbhi. Dhusa rajâ, dhusa kènè', tadâ' sè cècèr. Napa-napa polè ghulina tèngal, napa-napa polè lakona tanang, sampè' kertek è atè ta' èkalowaraghi kalèsan è kètab ka'dinto ètolès. Ma' bisa bâdâ tolèsanna? Allah ngaonèngè tadâ' parkara sè leppas dâri èlmona Ghustè. La kaulâ bân ajunan mon iman ka'dinto pagghun ta' aobâ. Dâlem kabâdâ'ân bâdâ orèng, dâlem kabâdâ'ân tadâ' orèng, insyaallah pagghun bhâghus. Mangkè ngarè' tadâ' orèng sè andi' rebbhâ. Kèng mon aromasa jhâ' Allah onèng, insyaallah ta' kèra ngarè' rebbhâna tatang. Insyaallah pala ngarè' rebbhâ ollèna, bâdâ ka' rèng ngarè' rebbhâ nèka ollèna samangka bâdâ. Ngarè' rebbhâ, panèka kalowar rebbhâna pas è dâlem samangka, lanas, tèmon, kondur. Ètanya'aghi binèna, "Ma' bânnya' essèna, Ka', nemmo dimma?" "Tèkeppok bân Ka' Towan kè' ghellâ' èko." Can malaèkat, "Billahi ngèco' lakèna jâ' èko." Mè' bisa rèng-sabhârâng, imanna tempona to. La membahas Isra wal Mi'raj kaulâ bân ajunan, maka pastè sè partama, ta' leppas kaulâ bân sampèyan ka'dinto abahas mas'ala iman. Aponapa sabâb Isra wal Mi'raj ka'dinto ta' ètarèma kalabân akal? Akal saèra sè bisa abhendherraghi Isra wal Mi'raj? Dâri zamanna Ghustè Kanjeng Nabi sampè' samangkèn tadâ' akal sè bisa narèma Isra wal Mi'raj. Kèng, rèng Sombel, Kalompang nèka bânnè ngangghuy akal mangkèn, tapè ngangghuy, ghulâ bân sampèyan sadar, ghulâ bân sampèyan onèng. Mon ngangghuy kun fayakun, napa sè lo' bisa, Ka'? Èngghi. Mon ngangghuy kun fayakun, napa sè lo' bisa? Ghulâ sering ngabâlâ setiap pengajian. Nè-bânnèyan keanehan yang terjadi itu bukan cuma Isra wal Mi'raj. Allah menciptakan Nabi Allah Adam ka'dinto dâri abu, dâri tana. Tapè Allah kasokan ngangghuy kun fayakun, abu nèka bisa anyabâ dhâddhi manossa. Pas Allah adhâbu, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Nabi Adam itu tanah, sè èghâbây nèka abu. Cuman makè abu mon Allah adhâbu kun, odi' dhâddhi. Nabi Adam dicipta dari tanah. Kaulâ bân sampèyan padâ tana, Ka'. Padâ tana. Allah sè adhâbu, "Minha khalaqnakum." Manossa nèka èghâbây dâri tana. Kèng kaulâ bân sampèyan ngangghuy proses. Ta' langsung. Ma' ètemmo, manossa adhâ'âr nasè', nasè' dâri bherrâs, bherrâs dâri padi, padi dâri tana. Kaulâ bân sampèyan nèka tana kabbhi. Èngghi napa èngghi? Kèng proses lèbât padi, proses lèbât tengghâng, proses lèbât tèla, proses lèbât koddhu, proses lèbât pao, asli dâri tana. Lah, Nabi Adam itu tanpa proses, menggunakan kun fayakun. Nabi Adam dhâddhi, Nabi Adam seppè mènta sareng nyamana. Sarengnga nèka èghâbâyyaghi bi' Allah Siti Hawa. Pasèra Siti Siti Hawa itu proses pembuatannya diambil dari tulang rusuk yang kiri dari Nabi Adam. Dalam kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbah wan Nadhair èdhâbuwâghi, Siti Hawa nèka èmondhuttaghi dâri tolang roso' sè kacèra Nabbhi Adam. Tolang roso' nèka èdhâbuwi, "Kun fayakun." Coma ngangghuy kun tok, fayakun dhâddhi. Kun, dhâddhiyâ bâ'na. Fayakun, maka dhâddhi. Mangkana setiap orèng binè' nèka èghâbây dâri tolang roso' orèng lakè'. Mangkana orèng lakè' nèka dalam kitab Ghamsul Basair, roso' orèng lakè' nèka ta' padâ, Ka'. Sè kanan bân sè kacèr nèka ta' padâ bitonganna. Sè kanan nèka bitonganna 12, sè kacèr nèka bitonganna 11. Èlang sèttong. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ bi' sampèyan, sè kanan nèka 12, sè kacèr karè 11. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang roso'. Mon pas èlang empa' ghi' karè tello' aghi' nèng sampèyan. Bhunten, makè abinè empa' pagghun èlang sèttong roso', ngghi. Mon pas abinè empa' èlang empa' roso', mon sabinè sabidhâk kalè ro bârâmpa roso', bro. Bânnè karo roso' makè tolang sokona èpatadâ', bro. Bhunten, pagghun sè èlang, lamon sèttong mè' binè empa', bo, jhâ' lambâ' tolang apane potèng bi' malaèkat pas èpènthongngaghi teppa' ka tembok pas bhâsa dhâddhi empa'. Ha, nèka binè empa'. Mon sè pagghun binè sèttong sampè' matè rowa, tolang teppa' ka sèra, makè èpènthongngaghi pagghun ta' bhâsa. Mon sè ta' abinè rowa, la mon sè ta' abinè rowa lambâ' tolang apane èpènthongngaghi pas èkakan kocèng. Jhâ' ghellâ' mon ta' abinè kakè. Dhuli abinè, dhuli abinè. Mè' pola bâdâ karèna sè èkakan kocèng cor-ancor lèka. Tako' kèng paghemmet dhuli abinè. Jhâ' ghellâ' nè' binè dhuli alakè, lè' dhuli alakè padâ makè kakè. Malè ta' karo dhâddhi tolang roso', malè ètemmo sapa sè andi', dhuli alakè. Malè kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Mè' pola ta' andi' sè èpènthongngaghi lambâ' bhâsa kèya mayu. Sapa kotta ki tengnga? Aku lagi ngatello aja. Allah juga menciptakan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa nèka terlahir dari seorang ibu tapi tanpa. Aslina mon abahas nè-bânnèyan nèka bânnya', makè malaèkat nèka nè-bânnèyan ta' ghi. Wal malakul lazi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngantok, ta' ngèdhâ, ta' ngènom, ta' ngompa'. Nabi Isa lahir dari seorang ibu tapi tanpa ayah. Siti Maryam nèka ada di mihrab masjid. Siti Maryam ta' toman kalowar dâri paimaman ibadah dâ' Allah, sampè' dhâ'ârân èparèngè bi' Allah secara langsung. Ta' alakè, tidak pernah berlaki, tao-tao. Siti Maryam mengadu kepada malaikat, "Eh, malaikat Jibril, saya tidak pernah disentuh laki-laki. Saya tidak pernah bersuami. Bagaimana saya bisa halim?" Hamil. Kadhi napa jawabanna malaikat? Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun. Ya, kor la apal makè fayakun, tolo apa-apa. Ya, tèmbhâng ta' apal sakalè, dhâddhi molaè dhi kanto sampèyan bâdâ ollèna, dhâggi' apa ghellâ' fayakun? Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Begitulah Siti Maryam. Yakhluqu ma yasha. Allah akan menciptakan sesuatu yang dikehendakinya, meskipun sesuatu itu tidak masuk akal. Idza qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Dan kalau Allah sudah berkehendak, ta' osa ngonjhâng tokang, ta' osa mènta tolong tatangghâ, ta' osa marèpot orèng, tinggal adhâbu kun saos, fayakun, langsung dhâddhi. Mon manossa, Ka', ta' bisa, kodhu parlo ka orèng napa-napa polè majâgâ masjid, Ka', bâi kadhibi'na. Napa-napa polè ghâbây acara, alakowa kadhibi'. Kalakowan sè palèng dhâmmang saos mon sè nyama orèng bhuto ka orèng laèn. Napa kalakowan dhâmmang? Mèsem. Mèsem nèka dhâmmang napa ta' dhâmmang? Ta' osa majâr, ta' lowang setrum. Kèng mèsem nè makè dhâmmang parlo orèng. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Lha mèsem nèka dhâmmang, Bu'. Makè sampèyan ghellâ' nèka kan dhâmmang. Kèng parlo orèng, mon kadhibi', jhâ' dâ' iyâ. 2 arè bhâi dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Kèng bulân mangkèn nèka audiens, bâdâ ghulâ è attas, bâdâ sampèyan è bâbâ. Ghulâ adhâbu ka sampèyan, sampèyan aghellâ' ka ghulâ, polana ghântheng. Yâ, wajar lah. Yâ la ghâllu lah. Berarti kan bâdâ sè èghellâ'i, berarti ghulâ sè akandhâ bâdâ sè èkandhâi. Mèsem nèka lho. Aghellâ' nèka ghâmpang, kèng mon kadhibi' ta' bisa aghellâ' ghulâ bi' sampèyan. Anapa? Mon aghellâ' kadhibi' makè la ghâmpang, berarti Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La pramèla ka'dinto. Ketika membahas Isra wal Mi'raj, kaulâ bân ajunan torè akal sabâ' ghâllu. Perjalanan yang luar biasa panjang. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka langngè'. Ka'dinto bânnè kawasanna manossa. Karna bâdâ tello' alam sè èlèbâti Kanjeng Nabi. Sè partama, alam nasut, alam manossa. È ka'dimma? Anapa bhungkana bân koncong mè' laèn è kanto nèka? Bâ, bhunten, jhâ' bhungkana bâdâ è bundhâ, jhâ' nèka koncong bâdâ è bârâ'ân. Nèka dâ' bhungkana koncong bâdâ. Lha, biyasana compo' koncong bân bhungkana nèka asambhung, biyasana. Apa mè' aghellâ' ghi, Bu'? Enjâ' mè' koncong. Pon. Jadi, alam yang pertama, alam nasut. Alam nasut ka'dinto dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, itu namanya alam nasut. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Itu alam nasut. Lalu, dari alam nasut, Nabi Muhammad naik ke atas menuju satu alam yang namanya alam malakut. Kawasannya para malaikat, dari bumi sampè' langngè' pèng pètto', sampè' dâ' ka mustawa. Ini manusia tidak bisa menjangkau, cuma malaikat sè bisa. Dari mustawa sampè' dâ' ka aras, malaikat ta' bisa maso'. Makanya Nabi Muhammad dibiarkan sendirian. Para malaikat, malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang mengikuti Rasulullah dari Masjidil Haram. "Nabi Muhammad, saya undur diri. Sampèyan silahkan naik ke atas, dan ghulâ ta' bisa. Nèka bânnè alam ghulâ, nèka alam lahut. Alam ini bukan alam saya, alam saya alam malakut. Dari langngè' ka bâbâ sampè' bhumè." Ini yang diceritakan oleh Al-Imam Al-Busiri, "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami." Nah, alam ini adalah kawasan yang tidak bisa dijangkau. Lah, tiga alam dilalui oleh Nabi Muhammad dengan waktu yang sangat singkat. Nèka mon èokor bân akal ta' bisa. Mangkana, bânnè urusanna akal, tapè urusanna. Mon dhâ-padhâ èokor bân akal, Ka', abbhu, bânnè karo nèka, Ka', mon èokor bân akal, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sadhâjâ sè berkaitan kalabân akhèrat, sadhâjâ sè berkaitan kalabân alam kobhur, sadhâjâ sè berkaitan kalabân naraka bân sowarghâ, mon èpèkkèr bân akal, akal nèka ta' narèma. Mangkana mon abahas parkara sè ghaib, kalau membahas sesuatu yang berkaitan dengan kekuasaan Allah, torè akal nèka sabâ' ghâllu, torè ngangghuy iman, atè pakaadâ', ta' osa pèkkèr maso' akal ta' maso' akal, mon la Allah kasokan, makè ta' maso' akal, pagghun. Pon, paham, ghi? Jelas? Napa-napa polè parkara sè jhâu, Ka'. Jhâ' ghulâ bi' sampèyan abinè, binè ngandung. Makè ngandung haram napa-napa polè sè binè, napa-napa polè tatangghâ. È USG nèka tor kadhâng ana' ngampo lopot. Èngghi napa èngghi? Mè' bisa kasokanna Allah. Mè' bisa dhâddhi lakè', mè' bisa dhâddhi binè', carana dâ' remma, ca'na rèng kampong. Oh, mon terro lakè' aghâmpang, ongghâ dhi kanan toron ka kacèr, buh, ghulâ ngodiyaghi kalèro. Ghulâ andi' ana' nèka duwâ', haram ana' ghulâ binè' kabbhi, padahal sè aghâbây lakè'. Aghâbây lakè' kalowar binè' ghulâ. Bâcèpon kan mon terro lakè' ongghâ dhi kanan toron ka, ghulâ ongghâna dhi kanan, kèng toronna èkaloppaè. Ètemmo ghi' lagghuna. Lah, itu kekuasaannya Allah. Ghulâ bân sampèyan ta' onèng. Ghi, napa-napa polè paka Isra. Koko bhâi mè' lanjhâng ghulâ bân sampèyan ta' tao. Cabbhi mè' peddhis ghulâ bân sampèyan ta' tao. Nyèyor aèngnga mè' manès ghulâ bân sampèyan ta' bisa mèkkèr. Jhâ' rèngan nyèyor, è lowar bâdâ kalonthongan, è lowar bâdâ seppet, è lowar bâdâ kolè'. Ro-moro è dâlem bâdâ aèngnga. Coba, sannyona lèbât dimma jâ, tè? Oh, itu lewat pori-pori, sehingga diserap melalui akar, melalui pori-pori tumbuhan diserap ke atas, lalu masuk kepada dalam kelapa. Lèbât pori-pori. Ghulâ atanya, sè manès jâ malaèkat, sè masang ghulâ jâ apa jâ? Nèka mon èpèkkèr polè, makè sampè' bilâ ta' kèra maso' akal, napa-napa polè Isra wal Mi'raj. Mangkana mon ngangghuy akal, ta' osa nèka. Makè bhungkana nyèyor ta' maso' akal. Èngghi napa èngghi? Ta' maso' akal, cabbhi ta' maso' akal, mè' peddhis. Bân polè sè peddhis bun dimmanna cabbhi rè, kolè èketthok, èkocèk, ta' peddhis. Èkocèk bighina tho' ta' peddhis. Panèka polong cabbhi sèttong, peddhis. Ngoddi mon ta' parcajâ, Bu. Cabbhi nèka pola nyongghu kolè sè peddhis, buwâng bighina kocèk kolè, ta' kèra peddhis. Oh, berarti sè peddhis bighina. Berarti sampèyan kolè buwâng bighina kocèk, ta' kèra peddhis. Panèka polong peddhis. Ghulâ toman ètanya'aghi bi' na'-kana', "Cabbhi sè peddhis apana, Ka'?" Rèpot ghulâ ajâwâb kolè'èng mon dâ' bighina ta' peddhis, ajâwâb bighina mon dâ' kolè'èng ta' peddhis, bi' ghulâ pas èjâwâb, "Cabbhi rè sè peddhis colo' ngako bi' ghulâ." Ya kan, pastè bhendher mon jâwâb sanèka. Ya, jâwâb kolè'èng lopot, jâwâb bighina lopot. Pon. Jadi Isra sè partama, kala' buwâna. Ponapa buwâna? Kaulâ bân ajunan sajân iman. Dhâddhi ketika abahas Isra wal Mi'raj, kaulâ bân ajunan ta' osa makaadâ' akal, langsung, "Ya Allah, nèka kasokanna Allah." Mon la Allah kasokan, makè ta' maso' akal dhâddhi. Buktèna Isra wal Mi'raj. Dan bukan cuma itu, Allah menciptakan Nabi Isa. Terus, Allah bisa nyèbâ' tasè'èng Nabi Musa alaihissalam coma kalabân dhungket. Èngghi napa èngghi? Allah bisa menciptakan Nabi Adam dari tanah. Allah bisa menciptakan Siti Hawa dari tulang rusuk. Sadhâjâ ka'dinto ta' ngangghuy akal, ta' ngangghuy proses, kabbhi ngangghuy kun. Pon, buwâ sè partama. Sè nomer duwâ', ponapa buwâna Isra wal Mi'raj sè bisa èkollè bân èpondhut bi' kaulâ ajunan? Sè nomer duwâ' sè bisa èpondhut ka'dinto akhlak. Ponapa? Kok bisa? Coba kita perhatikan. Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi ka'dinto dalam salah satu sholawatnya beliau menyatakan, "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu." "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imam, wa antal imam, wa antal imam, ya Rasulullah." Ketika Nabi Muhammad dari Masjidil Haram dâpa' dâ' ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ka'dinto Nabi Muhammad ampon èambâ' sareng para malaèkat, èambâ' sareng para nabbhi bân rasul. Nabi Muhammad maso', nabbhi sè laèn pas makaadâ' pol-empolla dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, asolat dhimèn ngèrèng, ajunan dhâddhi imam, ajunan dhâddhi imam, ngèrèng, ajunan dhâddhi imam." Dâri carèta ka'dinto bisa èambil kesimpulan sanèka. Sè partama, Kanjeng Nabi ka'dinto tawaddu, Kanjeng Nabi akhlakka ta' lebur dâ' mangadâ', Kanjeng Nabi ka'dinto makè makhluk palèng molja, makè Sayyidul Anbiya wal Mursalin, makè ratona Ghustè, Rasul, Nabbhi sakabbhiyânna. Kanjeng Nabi ka'dinto bhunten ta' masombong abâ'na dhibi'. Buktèna, ketika asolata sonnat Kanjeng Nabi nangghin èpakon wa antal imam. Mon Kanjeng Nabi nèka èpakon bi' nabbhi sè laèn,